Нилъеда жакъа дуниялалъул рокъоб нилъеего магӀишат, яшав тӀалаб гьабулаха щибаб чияс, жиндирго магӀишаталъул ургъелги букӀуна, цоги чияс гьабизе тезе толаро. Цоги чияс босун бачӀинегӀанги чӀоларо, жив-жив чи хадув рекерахъдула, радал вахъун уна, къаси уна, цо заливка бугила абун доре рекерун, аре рекерун, гӀемераб яхӀ бахъула, щай кваназеги кколелъул, ретӀизе кколелъул гӀадамас магӀишатги къваригӀунелъул. Гьагъабго къагӀидаялда гьагъалдасаги цӀикӀкӀун нилъеца ахираталъул ургъел гьабичӀого гӀоларо. Цогидав чи босун дуниял нилъее бачӀинегӀан нилъ чӀоларел гӀадин, гьаб ахиратги чӀезе бегьуларо. Дибир будунас бицун, дибир будунас кверги ккун, устарас кверги ккун, нилъ цо бакӀалде раччизейилан абун чӀезе нилъ бегьуларо. Нилъее къваригӀуна щибав чияс яхӀ бахъизе, цӀакъ бахъиялда рекъон гуронани жо букӀунаро. Нилъеца яхӀ бахъи, цӀакъ бахъи, свакай щиб къадаралъ нилъеда бихьананиги, гьеб жо гӀадада унаро. Аллагьас Къуръаналда абун буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا». Аллагьасул нухда яхӀ бахъун, цӀакъ бахъун хьвадарав щив чи вугонаниги, жинца жиндир битӀарал нухазе гьев чи тӀувитӀизе вугилан абун Къуръаналда жаниб. Гьединлъидал щибав чияс пикруги гьабун, хӀисабги гьабун, дидаса бугеб мурад щиб гьаб дуниялалъул рокъоб, щиб дица гьабизе кколеб, киса вачӀарав, кив дун унев, кин дир хӀасил бугебилан абун жиб чияс пикру гьабичӀонани, цо рокъов щвараб мехалъ вегилалде цевениги, бицунеб букӀиналъ гъолъ пайда цӀакъ дагьаб жо гуро кьоларо. ХӀисаб кинани чияс, жиб чияс жинди-жинди хӀисаб гьабизе ккола. Гьеб нилъее къваригӀараб жо, диналъул вацал. ГьечӀого, нилъеда рихьулеб мажлисалда нилъее кигӀан гӀемерал рокьани руго. Гьеб мехалъ лъайги бицунеб буго, телевизор, радиоялда гӀунтӀун. Бокьараб жо, щиб информация къваригӀан, гьаб телефон абураб жоялъ нилъехъе цо ролик рахъун дор ал гӀемераб батӀи-батӀияб жо бачӀунебги буго. Цо гьагъаб жоялда хадуб гӀадамас нилъеца жакъа къоялъ пикруги гьабун, хӀисабги гьабун, гьагъаб жоялъул нилъеца нилъерго ургъел гьабичӀонани, нилъер бицуниялда хутӀурун нилъ. Гьединлъидал гьадинаб мажлисал Аллагьас нилъее сабаблъун ккезе гьареги, нилъ цо къваригӀараб цо точка, цо къваригӀараб рагӀи, цо къваригӀараб цо хӀикматияб предложение гьагъабги щун, гъолдаса пайдаги босун, гъолде рекъон Аллагьас нилъ хӀалтӀизе. «يكفيك من العلم كن مشغولا بالله». ЧӀахӀиял чагӀаз абулеб букӀун, гӀемерал кӀалъазе бокьул чагӀи гуро чӀахӀиял чагӀи. Устарзаби, вализаби, гъозул рукӀуна ишаралдалъун гӀенеккун чӀун кьола гъоз гӀелму. ВуцӀцӀун чӀун кьола гъоз гӀелму. Гъозул рагӀи буго, дуе кинабниги гӀелмуялдаса, гӀемерал цӀалулеги лъазабулеб гьечӀха, дуе кинабниги гӀелмуялдаса гӀела, «كن مشغولا بالله», мун Аллагьасда машгъуллъун вукӀайилан абураб рагӀи гӀела дуе. Гьединлъидал гьесиназги чӀахӀиязги мехалъ гьединаб жоялъул пикру-хӀисаб гьабичӀого, нилъеца нилъерго ургъел гьабичӀого, цогидал чагӀаз ургъел гьабун нилъер иш битӀун ккезе гьечӀо, диналъул вацал. Гьеб жо нилъеда къваригӀун буго щибаб чиясда бичӀчӀизе. Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагьас нилъ кантӀизареги, мехалъ Аллагьас нилъ битӀараб нухде ккезареги. Гьединлъидал цин букӀине ккола гӀамал. Къуръаналда нилъеда Аллагьас малъун буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين». ТӀоцебесеб иргаялда лагълъи гьаби, хадуб бачӀунеб буго гьари Аллагьасда: «Аллагь, нижее кумек гьабе». ТӀоцебесеб иргаялда лагълъи, хадусеб гьари. Гьединлъидал щибго жого гьабичӀого жо букӀунаро, кьолеб жо букӀунаро. Масаилал Аллагьас кьолел жал, гьеб мехалъ гьари, цин хӀалтӀи, гӀамал гьабун хадуб букӀине ккола. Жакъа гьаб къо буго кинанигиха битӀараб гъоркье, мекъияб тӀаде, битӀараб тӀекъаб жо гӀадамазда лъалареб жубба гъобараб заман буго гьаб. Нужеца хӀисаб гьабе, какдеги рачӀунел, мажгиталде рачӀунел чагӀи цо чияз абулеб буго капурзабилан, кавычкаха. Цо чагӀи гьечӀелъха, нилъеда хадур рузманги баларел, нилъеда хадур какги баларел. Гьединаб жо ккун буго жакъа. Мажгиталда рачӀарал бусурбаби гурелха, ал цо-цо рацӀцӀадал бусурбабилан абурал дор мажгиталда нилъеда хадур рачӀине бегьуларел къватӀичӀарал бусурбанаха, жанир рачӀарал бусурбан гурел. Гьедин цо кинани жо гӀаксал ккараб заман буго. Гьеб мехалъ щиб гьабизе кколел абунани, нилъер рахъалъан гьардей букӀине ккола цӀакъ гӀемер. БетӀергьан Аллагьасда гьаризе ккола. Аварагасги гӀемер гьарулеб букӀана, гӀалайгьиссалату вассалам: «Цо лахӀзаталъул къадаралъги, Аллагь, дун дидаго божун тоге». Нилъеца кидаго бицананиги, ГӀумар асхӀабас абураб рагӀи, радияллагьу гӀангьу, жуго жиндаса божаравги, жуго жиндаго чӀухӀиги, алжаналъул рохел бицарав чи вукӀананиги, жо алжаналъе ине вугилан чӀечӀого ГӀумар асхӀаб. Я Абу Бакр асхӀаб. Щиб гьез абураб? Абу Бакр асхӀабас абуна, жинца цо гали алжаналъ жаниб лъун бугонани, цояб жеги къватӀиги букӀунха, жаниб гали тӀамун бугонани, жо жеги божарав вукӀунарин, гьеб гали къватӀиб босейин абун, жинда абиларил абун, кӀел галиги жаниб босе жинда изну кьеледайил абун. Гьединго ГӀумар асхӀабасул рагӀи буго, радияллагьу гӀангьу, хвалие абураб рагӀи букӀинчӀо гъосул. ГӀумар асхӀабас абун буго, гьаб махӀшаралда миллиардал Аллагьас цеве чӀараб мехалъ, Аллагьас абунани, кинаниги чи алжан жанив ай цо чи хутӀизегӀан абунани, гьев къватӀив хутӀулев чи жо ватилан вукӀун ГӀумар асхӀабас. ГьедигӀангиха хӀисаб гьабе, гӀадамаца жуго жиндаго вихьичӀого. ГӀодобегӀанлъи Аллагьасе кидаго бокьулеб жо, чӀухӀи буго гӀадамал Аллагьасе бокьулареб. Ил гьардолев чи вуго Аллагьаса, нилъ хӀажатал рукӀун гьардола. Дие кье, дун, битӀараб мусал ккезе, Аллагь, дун дида божун тоге, дие тӀамун тоге. Гьеб гьардеги нилъер цӀакъ жакъа къоялъ цӀакъ гӀемер букӀине ккола. ХӀизбу цӀалиги, цоги-цогидабги гӀемераб жо Аллагьаса гьаричӀонани, гьеб мехалъ гъодин жо нахъ чӀваларо. Нилъеда бихьулеб буго, нилъер диналъул вацал Палестинаги дов авги, чан чи чӀвалев вугев, чан лъим гъурулев вугев, хъизаналго тӀагӀунел ругел. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам аварагас хӀадисалда абураб, букӀине бугила цо заман, кинаниги умматал нужеда тӀаделъараб. Доб гъадарал тӀаде, цо жоял тӀаде, хӀапар гӀадин нужеда тӀаделъараб заман букӀине бугила цо заман. Эб къоялъ ниж дагьал рукӀунищха, Бичасул аварагилан абун буго цояс. Гьел киналго тӀаделъун инжит гьарулел ругони, ниж дагьал рукӀунищха? Гуро. Дагьал рукӀине гьечӀо, нуж рукӀине руго доб ихица бачӀунеб чабахъанги гӀемер рукӀине руго нуж, миллиардал. Амма нужедаса хӀинкъи абураб жо нужер тушманасул рекӀелъ букӀине гьечӀо. ХӀакъикъаталда бусурманчиясда хӀинкъи абураб жо рекӀелъ букӀана тушманасда. Гьеб гъозда гъорлъ букӀине гьечӀин, нужер рекӀелъ букӀине бугин вагьан. Эб вагьан щиб жо, гьеб загӀиплъи абураб жо доб? Гьеб щибил авармал аварагас абун буго, гьеб буго дуниялалдехун бугеб рокьиги, хвезе гурел абураб хӀинкъи. Гьеб жоялъ ругила нуж, инжитлъизе ругила нуж, кигӀан гӀемерал рукӀананиги, тушманасда данде рагӀи абизе кӀвезе гьечӀо. Гьеб гьединаб заман бачӀине бугила. Гьаб заман гурищ гьеб? Миллиардал ругонаниги, балагьун чӀун гъурулел халкъ бугонаниги, ле, гьеб чагӀи тейила абизе кӀоларел хӀалде нилъ ккун. Щай? Гъоб буго нилъер кинаниги батӀалъи гьечӀо, бусурбабаз дин теялъ буго жо буго доб. Аллагьасул рахъалъ бергьенлъи ярагъ цӀикӀкӀун букӀун абун букӀун жо гуро доб. Ярагъ цӀикӀкӀиялъеги гӀадамал цӀикӀкӀунилан абун кинаниги бусурбаби цӀакъ дагьаб бакӀалда гурони бусурбабазе бергьенлъи букӀинчӀо. Нилъеда лъала Бадралъул гъазават. Ярагъицин кодо гьечӀел чагӀи рукӀана асхӀабзаби. 300 хадув чияс 900 хадув чиясе гьабураб. КъваригӀанани Аллагьас кумекалъе нилъеца нилъер дин ккунани, кумекалъе малаикзаби ритӀунги, азар-азар малаикзаби ритӀун гьабуна гури аварагас кумек. Гьединго гьабула батӀалъи гьечӀо цогиязеги Аллагьас рахъалъан кумек. Нилъеда лъала 25 сон Шамил имам чан азар-азар чиясда данде вагъараб, дуниял кодоб босараб Россиялда данде вагъана гьаб хъатгӀансеб гӀолохъабазул къокъа 25 соналъ. Щуналъун? Диналдалъунха. Дуниялалде бугеб рокьиялъ гуроха, диналъул рагъна. Элъ бергьенлъила абулеб жо, Аллагьасул рахъалъан бугеб жо буго, гӀадамал цӀикӀкӀиналъ бугеб жо гуро. Жакъа бокьараб гьабулеб хӀалтӀиялъулгиха, жамагӀаталъ гьабулеб хӀалтӀи букӀинари, бергьенлъила абун кидаго гъазаватги рагъги элтӀи баччизе бегьуларо нилъеца. Гьабулеб бокьараб хӀалтӀиялда гӀадамал журан ругонани, цолъун ругонани, кутакалда цебе уна, баракатги букӀуна. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, бусурбабазул мисал бугила цо черхалъул мисалха, цо гьитӀинаб бакӀаниса унтани, тӀубар къаркъалал унтулаха. Палестина буго доб, ГӀиракъ буго доб, цоги-цоги хӀукумат гӀемераб буго бусурбабазул къварилъи гьабулеха. Махалъ, гъоб нилъеда унтичӀого рес букӀунаро. Унтизе ккола гъоб, рекӀелъ иман бугев чияс гъоб унтичӀони, гъоб иманалъул проблема бугев чи вуго. Иманалъул проблема бугев чи. Ниж гьитӀинаб мехалъ нижеда лъала росулъ жо чи хванани, цо рагӀизабун телевизорцин биччазе биччалароан, чи хвараб бакӀалда гӀадамаца къварилъи ккараб мехалъ, рохунги разилъунги гӀадамал рукӀунарин абураб жо малъулаан гьитӀинаб мехалъ. Жакъа цо чиясе къварилъи ккун ругеб мехалъ, нилъ ихтилат кепалда рукӀун данде кколаро. Нилъги рукӀине ккола, я БетӀергьан Аллагь, гьадал чагӀазе буго къварилъи, бигьалъи гьабеха Аллагьила абун гьарулел гӀагиха. Мисалалъе, доба цӀад гьарулел мехалъ, нилъеда абулаха, цо чӀахӀиял чагӀи, лъимал, хӀайваналги цадахъ рачейила, гьагъаздалъун гӀаги Аллагьас кьелародайилан. «Иннама турзакъуна бидугӀафаикум», нужее ризкъи кьола Аллагьас нужер загӀипаздалъун, гъозул баракаталъила абун буго. Нилъее цо рикӀкӀунарев хӀаларав чиясдалъул баракат букӀуна нилъее. къуваталги гучалги бечелъиял чиясаса букӀунареб. Гьаб шаргӀ нилъеца кквеялъ, дин кквеялъ, кутакалда баракат бугеб. Бичасул аварагас абун буго, цо Аллагьас лъураб закон тӀубазаби 40 къоялъ бараб цӀадалъ кьоларегӀанасеб баракат кьола цо Аллагьас лъураб хӀад нилъеца шаргӀалъул билълъанхъизабиялъ. Эл нилъ диналъ рикӀкӀалъиялдалъун букӀуна бугебщинаб проблема нилъер гӀадамазул. Дин цӀунанани, Аллагьас гӀадамаз лъолеб баракатги, гӀадамазул букӀунеб гучги, гӀадамазул букӀунеб, гӀадам, аварагас абун бугоха, «Нусирту бир-ругӀби», жиндие Аллагьас бергьенлъи кьуна тушманасул рекӀелъе хӀинкъи рехиялдалъун. МоцӀор манзилалъ рикӀкӀад вугев чи хӀинкъулаан Бичасул аварагасдаса, гьединаб хӀинкъи рехун бергьана бусурбаби гӀемерисеб бакӀалда. Бусурбабаз дин кквеялдалъунха. КквечӀеб мехалъ, гьаб къварилъиялда ккананиги, гӀамайса вахъе. Жо унтаралги, чӀварал, лъукъаралги чи рокъов виччала араб мехалъ, виччазе кӀолареб хӀукумат руго нилъер бусурбабазул. Гьанже гӀемер бицун щиб гьабилеб, Аллагьас нилъее лъикӀалъун бихьизабуна, илда нахърилълъине, мекъияб жо мекъиялъулъ бихьинав, илдаса рикӀкӀалъизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъер гьадин рахӀаталда хӀисабе, гьадин рохалилъун лъимал кигӀан жо бугеб. Цо кӀиго гӀадамалъул дагӀба-рагӀи ккун букӀун буго, гьав лъимерха, цо гьитӀинаб лъимер, жиндир бугин цоялъ абунха, гурин жиндир бугин цоялъ абун, дибир къалдиясухъе ккун буго гъоб хӀукму гьабизеха, кинаб бугел абун, щиб гьабилеб лъаларо хӀисаб гьабе гьанже, жиндир бугел лъимерил айчӀун буго, жиндир бугел абичӀун буго. Гьеб мехалъ гьас хӀисаб гьабун буго, цо цӀаги босун, гъо лъимер кодове ккун цӀадаве рехизе ккун буго, цӀадаве рехизе цое тӀад хурхун бачӀун буго. Ма, гьаб лъимер дур бугилан буго. ДигӀан хирияб жо эбелалъул лъимер. Жакъайилан цел хъизамал руго чӀвалел, лъукъулел, тӀагӀунел лъималги. Жакъа нилъ гьадин рахӀаталда ругеб мехалъ, рохизе хӀинкъи ккола нилъ, релъанхъизе хӀинкъи ккола нилъ, щиб бокьараб мехалъ Аллагьас тӀаде биччаралъул. Жакъа заман буго кинани материальный жоялда хурхизабураб. Цебе букӀана, букӀине бугебги, рухӀиябги, рухӀаниябги, магӀнавиябги жо бергьараб букӀана. Жакъа кинани жо интернетги, телевизор кинани цебелъунго дуниял буго, цо хъатине лъураб жо гӀадин. ГӀумар асхӀабас хутӀба гьабулев чияс цо тема бицунаго, «Я сариятал жабал, ле сарият, магӀарде вахъала», ахӀун буго, темалдаго гьечӀеб жо. Лъиданиги бичӀчӀого. МоцӀалъ цебеккелъул манзилалъ рикӀкӀад ругел чагӀи, чанго моцӀалъ рачӀине рачӀун бицана Сариятица, пуланаб къоялъ ГӀумар асхӀабасул гьаракьги рагӀун, кьижун ккарал нилъ, доб магӀарде рахъала ахӀун, магӀардеги рахун, тӀаде анцӀун вукӀарав тушман, гьеб гьаракьги рагӀун жал магӀарде рахиялъ, тушманаса бергьенлъиги щун, гьеб гьаракьалъ жал хвасар гьавунилан рачӀа. Гьедин лъанани гурун хабар лъалареб букӀараб жакъа нилъеда чи хвейги кинани жо цебелъун лъалеб буго. Ил кинани жо бойзе бегьулар, чан буго гьанир рачӀуна дискаби дол жо роликал рехун, гьанже бачӀун буго гӀизрал тӀаде горобали бугила гьадин чӀахӀи-чӀахӀияб, бокьараб жо гьарунги ритӀулел руго гӀадамазха, бокьараб жо бицунеб буго, гьанже гьаракь гьабулеб буго гӀадамазул. Кинани бокьараб цебе ккараб жолтӀа божичӀого, цо битӀулебги, добеани рехулебги, бицунебги абулеб жоялъе цо дагьаб мухӀканлъи гьабе, жакъа дуниялалдаги метер ахираталдаги нилъеего пашманлъи тӀаде бачӀичӀо букӀин. Аллагьас жакъа гьеб дуниялалда цогидаб къварилъиялда ругел чагӀазда гӀадинаб къварилъиги фитнаги Аллагьас тӀаде биччагеги, Аллагьас нилъер унтарал сахареги, Аллагьас нилъее сахун ратӀалъаразе ахиралъе кьураб батаги, гьезда хадуб унекъон нилъее рухӀ бахъиялда аскӀор нилъ ритӀун ккезе гьареги.